Watèe tanyong, "Cuda, nyoe na aneuk agam ineuk lamar aneuk droen, padum manyam jeulamèt?" 20. Nyang saboh teuk bajèe putéh, lagèe bajèe Engku Syekh Lim ngon Engku Romi, awak kesehatan. Nyan padum? 30 manyam. Woe rumoh lheueh kawen, dek, ka tagun bu sigoe. Itagun bu, irung jeuet keu lontong. 30 manyam. Maka jinoe wajar kalon na aneuk dara kadang kala umu karab 30 thon gohlom kawen. Nyang ijong blang leubeh-leubeh lom di dusun Tanoh Lapang nyoe bèk neupeuteun-peuteun, bèk neupeumahai. 2 manyam tulak ju lé hana peue-peue. Ha? الحمد لله الذي أرسل رسوله ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أصحاب العقول وعلى آله وصحبه ذوي الغفور. أما بعد، فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وقال تعالى في آية أخرى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. الآية. وقال النبي في الحديث: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق النبي رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي، أعطني محبتك ومعرفتك. Ureueng syik lôn, jamaah sidang pendengar dan jamaah zikir yang insya Allah akan kita lantunkan beberapa waktu ke depan nantinya. Marilah saban sari lé geutanyoe tapujoe Allah nyang mantong geubri keuseumpatan dan inayah dari Allah nyang paleng rayeuk, geupeujeuet geutanyoe ban bandum seulaku umat Nabi Muhammad. Di mana Nabi Musa pernah neulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, meunyoe keuleubehan umat Muhammad kareuna ibadah lam buleuen Ramadhan, neupeujeuet lôn sibagai umat Muhammad keupeue Musa, supaya leupah udeb lam buleuen suci Ramadhan." Sehingga neukheun lé Allah bak Nabi Allah Musa, "Muhammad punya umat tersendiri, wahai Musa. Engkau kuciptakan sekarang, bukan nanti untuk umat Muhammad." Jadi bagaimana Allah Ta'ala? Tidakkah bisa saya menjadi umat Muhammad? Tidak, Musa. Kodratmu sebagai nabi sebelum Muhammad. Salawat dan salam keharibaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidroe nabi ureueng syik lôn nyang geupiléh lé Allah Ta'ala dari jumlah nabi seukati 2 laksa, 124 ribée droe nabi dan rasul. Nabi Muhammad menempati salah satu tempat di antaranya. Oleh nyan Allah neupiléh 313 droe rasul yang diberikan wahyu dan disampaikan kepada umatnya. Nabi Muhammad menempati tempat salah satu di antaranya. Oleh nyan Allah neupiléh 25 droe nabi yang disebutkan dalam Al-Quran. Nabi Muhammad juga termasuk salah satu di antaranya. Allah neupiléh limong droe nabi nyang geuboh nan deungon ulul azmi, geubi cobaan cukup rayeuk, geubi rintangan, geubi ujian. Nabi Muhammad juga termasuk salah satu di antaranya. Yang terakhir Allah neupiléh sidroe nabi, hana laén, hana dua, la nabiyya ba'dah, khatamul anbiya, khatamun nabiyyin, terpilih sidroe nabi, nabi lôn, nabi droeneuh, nabi geutanyoe ban bandum deungon nama Nabi Muhammad. Hana nabi laén lé Nabi Muhammad dihadirkan dengan segala kelebihannya. Malam nyoe lé geutanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, dan insya Allah eunteuk akan tabacakan zikir, yang mana zikir tersebutlah sebagai manifestasi cinta geutanyoe kepada Nabi Muhammad. Selawat dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian. Alim ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin yang muktabar kedua-duanya. Umi yang berbahagia, sigohlom tamulai zikir, na kalimat iftitah bacut supaya memunculkan rasa mahabbah dan kecintaan. Uroe nyoe peureulée tapahami bahwa nama Muhammad itu, yang mana itu merupakan nama Nabi geutanyoe, sudah sering digaungkan dan didengungkan oleh siapa pun, tapi hana dit ureuëng syiek lôn. Rata-rata ureuëng aneuëk muda nyang taseubutkan nama Muhammad di telinganya, bak punyueng awaknyan, seolah-olah nama Muhammad ini merupakan dongeng belaka. Seolah-olah nama Muhammad ini hanya sekedar cerita rekayasa. Seolah-olah sejarah tentang kehidupan Nabi Muhammad dalam memperjuangkan akidah Islam nyoe ka dianggap sebagai dongeng yang tidak bermakna. Pakon meunan neupeugah Teungku? Berapa banyak di antara geutanyoe uroe nyoe ureuëng syiek lôn, termasuk lôn, keluarga lôn, keluarga droeneuh, geutanyoe banbandum, yang mana mereka berkata cinta kepada Nabi, tapi akhlak Nabi han jitem ikot. Padum buleuen nyang ka likot mi, di ibu kota Aceh, terpampang di media bahwa 15 kurang lebih pemuda-pemudi aneuëk dara yang didapatkan mereka melakukan pesta pora di tengah malam digerebek oleh tim setempat. Irazia lé awak gampông, meurumpok aneuëk dara nyang jak kuliah keudeh, peue peugét? Pesta pora yang ada minuman keras. Seupôt generasi bansa Aceh, ayah Aceh, mak Aceh, nek tu Aceh, jameun ureuëng Aceh dikenal dengan marwah syuhada. Uroe nyoe, aneuëk dara geutanyoe pun pemuda-pemudi yang mereka akui cinta kepada Nabi, tapi hana lé ditiru karakter Nabi. Geng 13, na teuingat mi? Padum buleuen nyang ka likot, padum minggu nyang ka likot, kan bena salah. Inoe Lhokseumawe, geng 13. Aneuëk miet bebe noe. Geng 13, 13 thon umu. Peubuet. Imé honda, ipoh ureuëng, ipeubuet buet nyang hana gét, ihirup lem, segala macam, sehingga diamankan. Sang na lam dakwah watée masjid geupeugah lé Kapolsek Abu Bangka, Bang Faisal. Peue nyang geupeugah? Mereka sudah ugal-ugalan dan di luar batas. Bahkan padum masa nyang ka likot, padum minggu nyang ka likot, watée malam geutelepon lôn tuan, "Ku Taufik, pat nyoe na aneuëk miet muwét-wét, peue na roh santri droeneuh dalam?" Watée geusurvei hana roh santri lôn, tapi sebaya dengan mereka. Artinya apa? Generasi-generasi bansa geutanyoe uroe nyoe ka laloe ureuëng syiek lôn. Leubeh-leubeh nyang dara. Padahai Nabi hadir dulunya untuk mengangkat harkat dan martabat perempuan. Watée sigohlom troh masa Islamiyah, ureuëng inong nyan hana yum ureuëng syiek lôn, taubahnya seperti seekor ayam. Na sidroe sahabat Nabi yang bernama Saidina Umar pernah neupoh aneuëk geuh sigohlom tamong Islam. Na deungoe ceurita nyan? Watée geuteupeue aneuëk geuh umu 13 thon, aneuëk gobnyan inong, geupeungui tuboh, geupeungui pakaian lé peurumoh Saidina Umar, beuhi aneuëk agam, peurunoe karate tiep malam, peurunoe karate tiep uroe, geumé binéh laôt. Tiba-tiba bak umu 15 thon, watée peurunoe karate, troh saboh adegan sipak manyang. Watée sipak manyang, meuteuhah teuk iluweue. Watée teuhah iluweue, ka kon deuh alée bangla, ka deuh adée ka na. Jadi watée deuh lagée nyan, geukheun teuk lé Saidina Umar, "Ka paloe. Lôn pike gata agam ban saboh. Ka padum ploh thon, ka 15 thon ka dipeungeuet lôn lé peurumoh lôn. Uroe nyoe hana meutuwah, lôn ayeb that-that. Saya merupakan ahli gulat. Lôn ureuëng hana pernah ipeutalo. Tapi na aneuëk kuinong malée aku." Geucok hana geupuwoe lé rumoh mi. Geukuh, geukuh uruek hinan binéh laôt. Geucok aneuëk geuh, geutanom lam uruek seucara udeb-udeb. Keujam peue hana? Keujam. Soe nyang geupoh? Ureuëng inong. Watée lheueh tamong Islam Saidina Umar, watée nyan, watée lheueh geuseumbahyang geusaleuem uneuen brok rhoi mata. Teubayang desya nyang pernah geupeubuet geupoh aneuëk. Jinoe barô hayeue ureuëng inong, inoe Lhokseumawe leubeh-leubeh lom. Dua uroe Lhokseumawe si Halim kan? Nyan jeuet lé bahasa Aceh. Kiban keuadaan dara, Meurumpok ngon Teungku Imum, Teungku Raden, "Assalamualaikum, Teungku Raden." Awak jomblang geuh nyang saleuem, malée deuh. Allah dara keu jeuet meunan ka bisaleuem, Allah Teungku Raden hana meukota goe droeneuh. Tanyoe tinggai Lhokseumawe bisaleuem, "Assalamualaikum." Na keujadian lam banyoe mi, awak daerah lôn ideh. Nisam nan teumpat mi. Awak teumpat muprang jameun. Saban cit ngon jomblang inoe. Siblaih dua blaih. Jadi watée ijak meurantau keunoe u Lhok dua uroe, meurumpok ngon peumuda inoe i Lhok, keubeutulan tinggai bak rumoh wawak, bak rumoh apa. Tanyong, "Patoh tinggai, di mana tinggalnya, Dek?" "Oh, Simpang Buloh, Bang." Simpang Buloh. Di aneuk agam nyoe galak that keu jih. Meutelepon teuk imita alamat. "Nyoe ka trok Simpang Buloh, Dek." "Pat?" "Tamong dalam bacut, Bang. 5 minét, hana treb." Ha. Ijak teuk rab béh ban Honda hana trok lom. Ka trok keudeh binéh Krueng Tuan, "Dek, nyoe ka binéh Krueng Tuan." Nyang keuh binéh cot nyan rumoh lôn, Bang. Hai hana trok sinyal, nyang keuh lagée nyan. Ha. Bak peugah droe tinggai Lhokseumawe. Perempuan sekarang sudah tidak lagi tahu bahwa dulunya Nabi pernah memperjuangkannya, jinoe ka mulai boh-boh droe. Padahai Nabi pernah berkata, "An-nisa imadul bilad." Perempuan ini tiang nanggroe. Maka uroe nyoe harus puwoe kembali marwah nyan dalam kehidupan geutanyoe. Nyoe bék watée pakék bajée PDH, nan teupeu bajée PDH mi? Bajée warna kuneng nyan. Padahai nyan honor. Watée tanyong, "Cuda, nyoe na aneuk agam ineuk lamar aneuk droen, padum manyam jilamé?" "20." Nyang saboh teuk bajée putéh, lagée bajée Teungku Syekh Lim ngon Teungku Romi, awak keuseuhatan. Nyan padum? 30 manyam. Woe rumoh lheueh kawen, "Dek, katagun bu sigoe." Itagun bu, irung jeuet keu lontong. 30 manyam. Maka jinoe wajar kalon na aneuk dara kadang kala umu karab 30 thon gohlom kawen. Nyang ijong blang leubeh-leubeh lom di dusun Tanoh Lapang nyoe bék neupeuteun-peuteun, bék neupeumahai. 2 manyam tulak ju lé hana peue-peue. Ha? Beutôi hai. Enteuk watée bahagia kana harta luar biasa lagée geuceurita lé Syekh Eden awai jinoe ka jeuet keu imum dusun luar biasa gurée-gurée geutanyoe. Nyang bahagia ka rumoh nyoe cit. Adak teukeudi meuhai jeulamé ka hana jeuet uroe nyoe. Iron ka na jeulamé bak yah tigam jameun. Ha. Maka uroe nyoe melalui momentum Maulud nyoe seubeutôi jih ureuëng inong nyang brat meureuôh reuah untuk peuingat uroe lahé Nabi pakon ngon wab lahé Nabi diangkat harkat dan martabat kita. Jameun hana yum deuh. Jameun lé geutanyoe ureuëng inong watée masa jahiliyah, nyan saboh ureuëng inong jimiliki ramé-ramé dan soe nyang galak lheueh meukawen ngon si A, tiba-tiba na troh ureuëng kaya lom jimiliki lé si B. Artinya apa? Perempuan pada waktu itu tidak bermakna. Maka uroe nyoe peureulée tawoe lom lagée thot. Peue makna? Ka geuboh yum lé Nabi lé geutanyoe, posisikan diri sebagai perempuan imadul bilad, tiang nanggroe. Bék gadôh óh uroe lih lidah ikeue TikTok. Joget nyang gét teuga. Sehingga maken teuga tajoget tanyoe karena tanyoe tiang nanggroe, meugok-gok teuh nanggroe. Ha. Maka uroe nyoe ureuëng syiek lôn, mari saban sari tareunungi. Ci neubayangkan lam zikir enteuk nyang tabaca, taawali deungon zikir munajah. Lé zikir munajah lé geutanyoe akan tatamong dalam zikir maulid bacut. Nyang geubaca, nyang geukheun lé Syekh Wir, Nangku Siddiq, Nangku Muslim. Nyang mana irama nyang geupakék lé geutanyoe jeuet taikot banmandum. Enteuk bak ujong, sigohlom tatausiah, sigohlom tamuhasabah, na penyampaian bacut menyangkut deungon isi muhasabah, nyang insya Allah akan tatôb pertemuan geutanyoe malam nyoe deungon muhasabah. Taneuk posisi droe teuh, taneuk posisi geutanyoe pat teuh lam donya. Seumoga meunyoe teukeudi pun enteuk ro ie mata, beukareuna Allah, kon kareuna ria, kon kareuna ujub, kon kareuna peureulée peudeuh bak teutangga. Malam nyoe mi, han ék tabayangkan, kamoe seundiri han ék meubayangkan cukup le ka pahala ureuëng droeneuh. Dari uroe peue uroe Hameh geupeugah lé Syekh Den bunoe, ka neumeureuôh reuah untuk neuhidangkan khanduri, leubeh-leubeh lom nyang pajoh khanduri bunoe peureute ureuëng malém. Bunoe beutôi abu, nyoe abu-abu malam nyoe. Ha, hana göt jeulaih antara reumang ngon kon. Man ka teuga geupeuék lé Syekh Den ka keu meunan keudeh, tameulakée beujeuet keu abu biet-biet. Nyang bék jeuet keu abu janda ataupun abu nyang laén. Beuka, walom mi, bék panyang that tasampaikan, insya Allah akan tamanfaatkan malam nyoe momen untuk tameuzikir kepada Allah. melalui bacaan dalam kitab buku Berzanji nyang ka geususon jameun lé Salahuddin Al-Ayyubi. Lé geutanyoe malam nyoe tabaca. Beuklam na baca ba Dalae nyang tanyoe deungoe bersama, nyang geupimpin lé peureuté gurée-gurée geutanyoe nyang na di Ujong Blang nyoe, dan itu juga bacaan selawat kepada Nabi yang diprakarsai oleh sosok ulama nyang karamah ateueh rhueng muka bumoe nyoe. Mudah-mudahan bermanfaat, insya Allah enteuk akan tersambung kembali paparan menyangkut dengan kelebihan Nabi Muhammad dalam kehidupannya, bahkan uroe nyoe peureulée taingat kembali. Jinoe, saban sari lé ureuëng syiek lôn banmandum, adoe lôn nyang meutuwah, adoe lôn nyang meubahagia, insya Allah asoe syeuruga banmandum. Mari lé geutanyoe tabasahi lidah, tagaungkan, tabri suara, tamunculkan nada malam nyoe untuk zikir kepada Nabi, meuseulaweuet kepada Nabi, tameulakée beujeuet keu syafaat di yaumil qiyamah.